Pamiarsa, nemonin rahina purnama kapat Wraspati Paing Medangsia, tanggal 17 Oktober sane lintang, Pura Mrajan Agung Ida Betara Putra I Gusti Gede Dangin, Desa Jagaraga, Kecamatan Sawan, Buleleng, melaspasin. Pura inucap pacang kasungsung oleh pasemetonan Paragotra Sentana Dalem Tarukan, PGSDT, ring wewidangan Buleleng. Kahanan ring sajeroning pamargin pamlaspasan mamargi antar, inggih punika upacara resigana mlaspas ngenteg linggih kantos katuran piodalan Pura Mrajan Agung Ida Betara Putra I Gusti Gede Dangin sane kawangun ring Desa Jagaraga, Kecamatan Sawan, Kabupaten Buleleng, antuk swadaya olih pasemetonan Dalem Tarukan, kapuput olih Ida Pandita Empu Nabe Putra Dwi Tantra, saking Griya Paneraga Penarukan Singaraja, miwah Ida Pandita Sri Begawan Dwi Caputra saking Griya Taman Ksatria Dalem Tarukan. Ring galah punika taler rauh pengurus PGSDT Kota Kabupaten sajebag Bali miwah pangemong linggih Ida Betara Putra. Manut Ketua PGSDT Kabupaten Buleleng Aji Mangkuwijaya, pangemong pura inggih punika krama Dalem Tarukan, Kabupaten Buleleng. Pura ini dibangun berdasarkan titah dari Ida Betara Dalem Tarukan untuk dilinggihkan di Desa Jagaraga ini suatu palinggih dari Ida Betara Putra, yaitu Ida Betara I Gusti Gede Dangin. Jadi, pura yang dilinggihkan ini adalah Pura Merajan Agung yang nantinya akan disungsung, diemong oleh semeton Dalem Tarukan se-Kabupaten Buleleng. Edan pamargin karya Dewa Yadnya mlaspas miwah ngenteg linggih Pura Mrajan Agung Ida Betara Putra I Gusti Gede Dangin Jagaraga, taler kadagingin upacara manusa yadnya, inggih punika mapandes antuk sasur diri anak Panti Asuhan Ganesha Sewanam, Desa Jagaraga, tur krama tuara ring desa inucap. Manut Mangkuwijaya, pamargi puniki wantah pinaka pangupaya tur cihna ring sajeroning ngicenin ayahan majeng krama saha kasumekenan pawangunan Pura Mrajan Agung, inggih punika dados sentra pelayanan skala niskala majeng kramane. Buleleng, dan kami akan menjadikan pura ini sebagai sentral keagamaan dan sentral kebudayaan, di samping sebagai pusat sosial kemanusiaan. Secara skala niskala kita akan wujudkan bagaimana welas asih Ida Betara Dalem Tarukan kepada sesama. Nanti kita akan sentralkan di sini dalam bentuk pelayanan-pelayanan kepada seluruh umat manusia. Rahina sadurung kamargiang ngenteg linggih miwah pamlaspasan kalaksanayang pralingga tanganan prasasti olih Ida Dalem Semara Putra saha Ketua Umum Paragotra Sentana Dalem Tarukan, PGSDT Pusat, I Wayan Jarta. Selanturnyane, ring panguntat rahina kalaksanayang upacara sidakarya pinaka pamuput dudonan upacara. Yasri Yuli, Bali TV.